iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz. Yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz. Ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi. Ma nniɣ-ak a lḥaǧ, ass-agi nelḥa, nelḥa. Ddeqs i nelḥa. Iɣ d ass n wass-agi, yewwi-t-id Rebbi ɣezzif neɣ ala? Yeggumma ad ifak. Ẓriɣ tura ma d ass-agi i iɣezzifen akkagi mliḥ. Neɣ d ccix-agi waqila i yesɛan ccɣel. D ttawil-ik a Bergaz, u ṛṛeḥma n Ṛebbi wessiɛet. Ayɣer akk i tetqellqeḍ annect-a? Ur tqellqeɣ ara, ur tqellqeɣ ara, ẓriɣ ṛṛeḥma n Ṛebbi wessiɛet, subḥanu. Meɛna mačči ar ɣur-i teṭṭef. Ar wagat, ar aɛebbuḍ-agi amcum. Atan liṣṭuma-w qrib ad tečč iman-is. Ala yessiwsiw uɛebbuḍ-iw yeqqar mazal. Qrib ad ilḥeq ar waɛrur. Acu ara d-iniɣ nekk? Nekk iẓerman-iw uɛebbuḍ-iw qrib ad awḍen lqaɛ. D luturut dagi. Déjà kečči, qqaren-ak Bergaz, ben nekki ttwaliɣ-k d amergaz. Tura ad k-sɛeddiɣ. Nniɣ-ak a lḥaǧ, ihi. Ṣber, ṣber. Ṣber d aḥbib n bnadem. Ad twaliḍ akken i d-tuɣaleḍ ɣer ubrid n ṣṣwab. Mselxir a lḥaǧ. Mselxir. Oh. Atan diɣ tagi i teṣraḥ. Atan Judith. Acu kem-id-yewwin daɣen kemmini? Tewwiḍ-aɣ-d akk iraggen n tkuzint. Amek i k-d-wwiɣ iraggen n tkuzint? Ɛni nekk d tasilt neɣ d taseksut? Ah, tettfuḥuḍ-d d lmakla. Almi tettfuḥuḍ d lmakla, ečč-iyi, almi k-yeffeɣ akka leɛqel. Nekk ruḥeɣ-d ad k-sferḥeɣ, ad k-iniɣ ayaziḍ-nni atan yewwa, xedmeɣ-t-id akken i t-yebɣa lxaṭer-ik, akken i yi-d-tenniḍ keččini. Nniɣ-ak tagi tebɣa tkemmel. Tesbeḍ-t-id akken i m-d-nniɣ. Akken i swaswa, yerna ur teẓriḍ amek i d-yeffeɣ, yetɛedda. Ruḥ a Tarjudit. Ur ẓriɣ ara tura ma am-iniɣ am ibarek Rebbi, am yeɛfu Rebbi, neɣ am iniɣ ruḥ kellfeɣ-am Rebbi tkemmleḍ-aɣ. Ad kellfeɣ-ak Rebbi, nekkini tesserbaḍ-iyi lḥif. Am win i k-ibudden, am win i k-ihudden. Ay a Tarjudit, ay a Tarjudit. Ruḥ tura ad txedmeḍ lxirat. Maɛlic, ruḥ kan, ruḥ. Ar tidden, ad cummeɣ ad kem-in-ɛeqleɣ. Tura aql-i cwiya kan. Ma tkemmleḍ. nkemmel akka a Bergaz, ad ččeɣ iḍudan-iw. Atan iṣaweḍ-d Mḥend-nni. Anda terriḍ si zgelli-nni? Teǧǧiḍ-aɣ dagi-nni, qrib ad ɣ-tmeḍleḍ si laẓ. Mačči d ad ken-ttuɣ, ay aḍeggal. Rniɣ ruḥeɣ qḍiɣ-d, wwiɣ-d d acu ixuṣṣen i lefṭur. Ih, nekk nniɣ-as ad ken-sferḥeɣ. Wellah ar wwiɣ-d yiwen ifelfel ay aḍeggal. Awer tettwaliḍ a lḥaǧ, ar k-iffeɣ d leɛqel yernu qerreḥ mliḥ. Ruḥ kelfeɣ-ak Rebbi a Mḥend. Ad ternuḍ ay tkelfeḍ Rebbi ay aḍeggal, ya. Rniɣ-d yiwet tdellaɛt, Allah ibarek d tadellaɛt. Ula d tafeqqust i d-wwiɣ, annect tdellaɛt-nni dɣa swaswa. A Mḥend. A Mḥend. Ah, d lxir kan a lḥaǧ. Ṭṭef imi-k. Neɣ ad k-id-ẓẓleɣ dagi, ad k-nwet d akaskruṭ, ad k-nefreq nnṣaf nekk d Bergaz. Yernu netta atan yesɛa lqedd, Allah ibarek. A Laṭif, dɣa ixemma-wen akk Remḍan annect-agi? Bezzaf, bezzaf. Imi i twalam d asandwich bezzaf fell-awen. Yan ula d tameṭṭut-iw tura sxelɛeɣ-tt. Rniɣ-as-d ananas, texleɛ. Twalaḍ tura a lḥaǧ, nniɣ-ak-id wagi, wagi yedda-tt-id deg-neɣ. Ah, akka Mḥend. Yiwen n uyaziḍ, aql-aɣ di setta. Terniḍ-d ula d ananas n Sekkura. Acu ara tt-ikafin tinna? Acu ara tt-id-iqadden? Ananas n Sekkura? Ih, acu ara tt-yeḥyun? Ananas, winna akken i setten akken d lfakya. Ansa leḥcic akka sufella? Ah, d tin yesɛan akken aceččuy azegzaw. Ah, twalaḍ tura. Aẓiḍ a lḥaǧ. Akken i d-aḍ-ibuddi ken-buddeɣ. Lḥaǧ. Kečči d lḥaǧ tessneḍ. Atan yimi-w yurew-d aṭas n waman. Yeččur, as-iniɣ swiɣ azal n lkas. Ad tafeḍ ixṣer-iyi Remḍan, neɣ ala? Nekki, mačči kan d lkas. Ad ṛṛubini daxel-agi. Anda ẓriɣ a Bergaz, ad tafeḍ ula nekki ixṣer-iyi Remḍan. Tura ma ixṣer-awen Remḍan, acu awen-xedmeɣ? Ay aḍeggal neɣ a lḥaǧ? Ayaziḍ-nni ad t-id-serseɣ, ad t-rnuɣ weḥd-i. D ayen i yellan deg-s. Tesliḍ-as a lḥaǧ. Mḥend-agi, waqil d Mḥend uccen. D isem-is i d awal-is. Yenna-yas Bergaz, iṛebba ayaziḍ aseggas. Yebɣa ad t-yečč Mḥend deg yiwen wass, yerna weḥd-s. Nniɣ-ak a Mḥa, ayaziḍ-nni, ad nekk ad t-yesserbin xas akkagi deg umkan-ik. Ya Bergaz, ma d kečč ara tt-yesɛeddin fell-i. Yerna ma akkagi, Allahu ɣafur raḥim. Amerezg-nneɣ deg wayen i nettwali, tiyuzaḍ ulint di ccan. Ṣaḥḥa ya Rebbi, ṣaḥḥa. Ih, nekk a sidi, ad kem-iniɣ, mačči d tyaziḍt-agi. Axir a Nawart. Axir a mmi. Ur zmireḍ ad d-tiniḍ bu tira tyaziḍt-agi? Xaṭer kunti tisemɣarin, teɛqamt tiyuzaḍ n taddart-agi, la matricule-nsent, ih. Tayaziḍt-agi n Faṭima tameṭṭut n Si Belqasem. Faṭima tameṭṭut n Si Belqasem? Ṣaḥḥa ya Rebbi, ṣaḥḥa. Wara tura a Nawerdi, nekk ssardeɣ takeṛṛust-iw, nettat tebɣa ad s-tfuṛeɣ s ufella-s. Ma mačči d netta, d tayaziḍt-is. Ah, lukan amek ad taweḍ ad tgeḍ imensi? Tgeḍ imensi? Ad zwireɣ deg-sen nutni qbet. Ah, s ttawil kan, ama d-fkeɣ Rebbi leɛqel. Acu leɛqel i d-yeqqimen i leɛnaya ma Nawerdi, acu leɛqel i d-yeqqimen? S ttawil kan, ad d-fkeɣ Rebbi leɛqel, a mmi, d-fkeɣ Rebbi leɛqel. A Belqas! A Belqas! A Belqas! Anwa akka? Ad nekkini. Sawel-as i wergaz-im ad d-yeffeɣ. Acu teḥwaǧeḍ ɣur-s? D netta i ḥwaǧeɣ, mačči d kemmini. Nekk d Belqasem kif kif, yiwen uxxam i nga. Hi, iban kif kif-ikent, ɣef akka ttwaliɣ. A Belqas, sawel-as i wergaz-im ad d-yeffeɣ, mačči kif mi ara hedreɣ. Ixṣer tayaziḍt-agi, ssneɣ tayaziḍt-iw. Tayaziḍt-im. A Belqas, sawel-as i wergaz-im ad d-yeffeɣ. Udem-ik atan ixetti. Ɛni teḥwaǧeḍ ad temmteḍ? Ruḥ ad truḥeḍ ɣef yiman-ik. A Belqas, ur sɛiɣ ara lweqt, ha? A Belqas, sawel-as i wergaz-im ad d-yeffeɣ. Mačči kif mi sɛiɣ lhedra. Ana k-in-qqareɣ, awal ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yesɛi kra. Ruḥ ad truḥeḍ. Ah, berka lqelyan-im. Netta yekseb deg uxxam. Faṭima ad d-telli tawwurt. Ay d-iqqar uqerruy-a tewwet-aɣ s tyaziḍt-agi. Acu akka daɣen, acu akka yeɛni? Seg melmi i testeqsiḍ ar ɣur-i uxxam kečč ay ameddakel? Segmi ur ttyuẓaḍ di ccan, reqmen di premier étage, si melmi? D ṭumubil-is, neɣ d apulayi? Ṭumubil. Ṭumubil, seg ma tekkreḍ ttarda deg-s. Aha, ilaq ur tessirideɣ ara, ad tt-ǧǧeɣ terka, akka i tebɣiḍ keččini. Ma nufa ad mademoiselle-agi-inek, ass-a kaskruṭ sufella. Ad k-tečč. Balak ahat yella wani ɣer tebɣa ad truḥ, awi-tt ad k-xellṣeɣ lkursa, nekk awi-tt. Txellṣeḍ lkursa? Kečč ixellṣen lkursa? Ar ccɣel-ik, kkat tettɛafeḍ ar. Ttagad ad teččeḍ afus-ik ar lǧib. Tayaẓiḍt ad txellṣ lkursa. Ah, barka ur skar ara fell-aɣ. Ṭṭef akin zzbel-ik. Xi tmesxer ya xi. Ay arna ziɣ tcabi-yak, ay ameddakel. Abrid nniḍen la justice. Ma d tin ad tt-id-wteɣ d lmecwi. Berra lɛali. Careɛ tayaẓiḍt, teṭṭfeḍ adandu d abugaṭu. Lɛic Rebbi a lḥaǧ. Tura ad d-yaweḍ ccɣel-is uyaziḍ. Atan uyaziḍ-nni tettraǧum deg ṣṣbeḥ. Ata Lǧudit. Ad kem-yexdeɛ Rebbi, txedɛeḍ-iyi. Akka i nemsefham. D wagi d ayaziḍ-im lliɣ sewwi-t-id. Anda tella llubya m leɛyun dagi? Iwumi tceɛleḍ tura uqbel ad tfehmeḍ d acu yellan? Wagi d Mḥend i t-id-yewwin d zzayed. Yugad ur ɣ-yettqam ara winna, yerna-d wagi. Yah, yessefhem-iyi-d akka. Yelha ccɣel-agi a lḥaǧ. Yelha, yelha. Awi-d ihi, bismillah. Ah, ya aḍeggal. Daymi k-yeffeɣ leɛqel seg lina, qqareḍ-nni ad terniḍ. Ɣef wannect-agi, ur k-ruḥeɣ qḍiɣ-t-id. Yah, maɛlic a Mḥend, maɛlic. Xas wagi d kečč i t-id-yewwin, meɛna nekk awen-t-id-iserven akken i k-nniɣ zgelli, yaxi gulleɣ. Bon, bismillah, ihi. Tagi i kečč a Mḥend. Hux. Hux, ɣef yiman-ik. I tura s ufus ɛni gezzmen medden? Ulac lempas. Akka i tella lbenna, i tella lbaraka. Mlḥufus, mlḥufus. Akken i ma ɛendek. Hux, a tabergazt. Hux, ɣef yiman-ik. Akka tura, wakka tewteɣ unduy. Akka, akka. Hux, ɣef yiman-im a Cabḥa. Rnu kemmini a Sekkura. Ṣaḥḥit a Bergaz. Ma tura, ma ihda-kent Ṛebbi, a ɣ-id-tawimt seksu-nni s lubya n leɛyun, s uyaziḍ n tmurt, ad nemcawar fell-as nekk akked Lḥaǧ. Ad nemcawar, ih, meɛna ur lha ak-d-inna ṣṣeḥ Bergaz. Ula nekk d wagi yettdewwiren akkagi, ḥeqq Ṛebbi ar t-ḥemmleɣ. Ih, amer i d-tefka cwiṭ deg-s. A Lḥaǧ, nekkini buddeɣ-k. Kečč tebɣiḍ ad teččeḍ ayaziḍ, nekk awačču. Ɣur-k ar Cabḥa ma k-id-tefk. Ah, ma k-id-teǧǧa. Maɛlic, Ečč, ečč, ečč. Maɛlic. Ad ruḥeɣ ad wen-d-awiɣ ṭṭɛam yakk llubya n mtiṭ. Ruḥ, ruḥ. Ya Bergaz, nniɣ-ak keččini, a Lḥaǧ. Ur terkibeḍ ara. Ad d-ɛelqeḍ. Ya Bergaz. Ṣṣeḥ-nwen, ṣṣeḥ-nwen. S ttawil-ik kan a Lḥaǧ, s ttawil. Bnin a Mḥend. Yak a Lḥaǧ, ihi, seksu-nni s lubya n leɛyun, fiḥel ma teččiḍ deg-s. Ad ččeɣ weḥd-i, berka. Ata, ata, yella umkan, a Bergaz, yella umkan. Ma kečč ay aḍeggal, rǧu ayaziḍ-nni-inek ad d-yelḥeq. Ččet ṣṣeḥḥa-nwen, ur ttsetḥit ara meɛna, ah? Ṛebbi. Ad iniɣ ay aḍeggal, mazal-ik yerna-k Remḍan, yettban ɣef wudem-ik. Ass-agi faqeɣ-ak. Acu tfaqeḍ akkagi? D laẓ kan i lluẓeɣ yerna fudeɣ. Yerna txuṣ-iyi ccemma, wama k-d-rnint ur yerna ara. Diɣen kečč. Udem-ik mazal yettban yexṣer. Axaṭer mazal ur ṛwiɣ ara. Ur ṛwiɣ ara. Asmi d-ruḥeɣ ɣer dagi ar ɣur-wen, ur fhimeɣ ara amek. Lmakla setteɣ, meɛna Ṛebbi ulac. Ur fhimeɣ ara d acu tagi, lmakla tagi ɣ-d-srusuyem akka. Nekkni kul lxir yers-d. Atan ad k-iḥaseb, ečč ɣef iman-ik. Nniɣ-ak a gma, wagi s wallen-is i itett. Ḥader kan ma tawḍeḍ ɣer taddart, ad tsuffɣeḍ aberriḥ fell-i, ad sen-tiniḍ, aḍeggal-iw Mḥend iǧǧa-yi i laẓ. Akka mazal ur kkateɣ ara deg ijufar-iw, aql-i nniɣ-ak. Ma uɣaleɣ am uɣyul yesri di tbarda-s. Ḥaca. Ma terwiḍ, mi d-usiɣ ɣer dagi, ay ttrusuyeḍ dagi i tqedḥin-nni igerdan. Ih, ur ṛewwuɣ ara. Ih, yesɛa lḥeqq. Ayɣer ur d-tenniḍ ara nesɛa iḍebsiyen imeqqranen? Axti wagi akka kan i ixeddem. Twalaḍ d acu ay ixeddem deg-i a weltma? Ha, ayen akk i d-nessers urkelli, d ccerba, d lḥem leḥlu, nerna-d kullec, atan kullec. Wwiɣ-ak-d lananas-nni yellan dinna, ad tettwaliḍ atan. Ayen yella lfakya, amḥala, tgummaḍ ad terwuḍ. Aɛebbuḍ-ik d acwari. Ih, ad yečč ad yeṛwu ṣṣeḥḥa-s. Efk-as ad yečč bṣaḥtu. Ya wallah. A lɛellu ur tezmireḍ ara ad tt-tḥekmeḍ. A melmi d-nawi, ilaq ad s-tmuddeḍ. Ečč a bergaz bṣaḥtu, ayen akka d-hedrem akk igenni fell-as. Ad k-yeɛfu Rebbi a lḥaǧ. A mačči d tuččin ur nebɣi ara ad yečč, mačči d aɣullu i t-nɣull. Lumeɛna, ugadeɣ ad yečč ad yeqber, ad yeṭṭembel aɛebbuḍ-is. Imaren ad yeṭṭef addud, ad yettawi, ad yettarra, ad k-yini helkeɣ, awit-iyi ar ṭṭbib. Ihi, nekkini ur ṛwiɣ ara ad rnuɣ. Akka tura, ay rnuɣ aql-i sbegneɣ-awen-d, nekkini ur ttuɣalet ara iyi-d-tefkem i tqedḥin-nni igerdan. Nekkini sers-iyi-d ad ččeɣ daxel lmetred. Neɣ ma ulac, ad uɣaleɣ ɣer taddart. Dinna sɛiɣ tiḍebsiyin d timeqqranin, mi ččiɣ ad ṛwuɣ ɣef yiman-iw. Ah, tura ur tettu ara iman-ik. Tikkelt nniḍen ad k-ttseqqiɣ deg umermiḍ, yerna ad d-rnuɣ aɣenǧa ad teččeḍ yes. Yah, awi-d ihi tura, seqqi-yi-d ar dagi, ɣef yiman-iw seksu. S yikil. Amek ara d-fkeɣ seksu s yikil? Tura kan i teččiḍ ṭṭɛam s llubyan m tiṭ akked uyaziḍ. Mačči kif kif, seksu s llubyan d tiṭ d uyaziḍ weḥd-s, seksu s yikil weḥd-s. Lumeɛna, ṭṭɛam d yikil-agi-nni, nexdem-it-id i ssḥur, neɣ ala sekkura? Meɛna, ma d agella yebɣa ad yečč seksu, anef-as ad yečč. Ma ixuṣ ad rnuɣ ad t-sfureɣ i ssḥur. Ha-t-an kan wawal, ha-t-an wawal. Efk-iyi-d ad ččeɣ seksu s yikil ur d-tuqiɛ ara lmeɛna di ssḥur. Efk-iyi-d ad ččeɣ daxel lmetred. Akka tura, ma d agella ṭṭbib, atan Lezzayer teččur d ṭṭebba. Ma helkeɣ, ad ruḥeɣ awi-d win ara yaḍnen. Ruḥ ihi. A nnbi qil-aɣ, a nnbi ṣṣra. A Rebbi, efk-as-id ad yečč, ma ulac ad ɣ-yečč. Yah, ayen akkagi, ad yeṣbeḥ Rebbi, acḥal ayagi ad teqqareḍ-as, ay itett akter-iw. Ya ma traǧu ddayet, yerra-yi-d, ay d-tefkiḍ ad ččeɣ di tkuzint, dagi neɣ muca yiwet n sṭiṭ. Meɛna, ma yekker waḥ ruḥ di tɛebbuḍt-ik, ɣur-k i yettawi. Ruḥ ihi, yerna ɛemmer-as-id ar uḍebsi-nni ameqqran. Xzikkin ɛlik a cciṭan. Ad k-id-steqsiɣ a lḥaǧ. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ amek qwan lehlakat iseggasen-agi ineggura. Nniɣ-ak, ulac leqniɛa a Mḥend, ulac, a teǧǧa-ya. A win yeččan yečča, wayeḍ awer yečč. Ama tḍurreḍ nneɛma, ula d nettat ad k-tḍurr. Acu tebɣiḍ a lḥaǧ? Nɣan-aneɣ les produits chimiques. Ara d l'oxygène iruḥ, nnefs a ɣ-iruḥ, dayen. L'oxygène? Anda ara yili l'oxygène? Itran-nni n zik, Allah, Allah, tizzegzew, ttjur-nni lɛali i d-ittaken lfakla-nni, Allah, Allah. Tura, ḥatan xedmen deg-sen lbaṭimat. Ad tegneḍ ar ṣṣbeḥ, ad d-temɣi lbaṭima, am ṛṛeɣla. Imeɛna akk alaxir d lmetred. Wagi, ur yettqenniɛen ara iḍebsiyen-agi, ur yesɛi ara lbaraka. Tikkelt nniḍen ma ad nuɣal si taddart tajudit, ilaq ad d-nawi yid-neɣ lmetred. Ad t-neǧǧ dagi, akka mi d-ruḥeɣ ad ččeɣ deg-s. D akal n tmurt, ula s wacu i yexdem, yesɛa lbaraka. Ṭṭɛam n tmurt, aḍebsi n tmurt, ikil n tmurt, akken ad ččeɣ ad ṛwuɣ. Tḥeccmeḍ-iyi ar lḥaǧ akked tmeṭṭut-is. Ḥeccmeɣ-kem, ɛni ukreɣ lǧameɛ, ad lmakla tagi. Ih, d lmakla tagi. Ḥaca, ad s-inin, iruḥ-d ar Lezzayer akken ad yekkes laẓ. Ad kkseɣ laẓ. Tagi telha. Fkiɣ-awen-d ayaziḍ i d-yewwi Mḥend. Teččam akk deg-s. Asmi d-nsers wayeḍ-nni, tegrem-d akk tiɣeṭṭen-nwen. Yaxi nemsefham akk d lḥaǧ kan ad t-nečč. Kečč akked lḥaǧ iḥseb-d teččiḍ. Acu kan nečča akkagi? Tewteḍ nnefṣ uyaziḍ weḥd-k ad ternuḍ awal. Nnefṣ uyaziḍ, iṣaḥ-iyi-d uɛenqiq. Ay abuh, a lmumnin, ini-as yuker ḥeḍreɣ yeggul umneɣ. Tewteḍ nnefṣ uyaziḍ teqqareḍ iṣaḥ-iyi-d uɛenqiq. Eǧǧ-d tura cwiṭ n yikil s wayes ay yečč Mḥend akked tmeṭṭut-is. Wanag nekkini ur tetteɣ ara, yessali-yi la tension. I tura kemmini tebɣiḍ ad ččeɣ neɣ tebɣiḍ ad yi-ibedd? Ad seqqiɣ akken i yehwa, i wakken ad ččeɣ, ma yugar ad ččeɣ nutni. d-yugar ara, ur nsetten ara. Ad teččeḍ kan keččini weḥd-k a bu uɛebbuḍ. Ih, ma ur d-yugar ara, ad tseqqin s uyefki. Twalaḍ akka? Deg uxxam-nsen, kečč ad tseqqiḍ s yiki, nutni ad seqqin s uyefki. Yannaɣ a yemma, yannaɣ a yemma, tɣelbeḍ lweḥc. D lweḥc. Tazmekfert tameqqrant teɛreḍ-iyi. A lukan ad thelkeḍ ar d ak-kemmleɣ. Ẓer a Ǧudi, ad tzehlakeḍ, ad laẓ, mačči d tawant. Mačči d tawant. Mi teṭṭseḍ imir-nni ad tettneqlabeḍ. Ay iẓerman-ik ad kkaten deg ulac, uqel wac iman ad tsuɣeḍ a Ǧudi! Ad mmteɣ! Awit-iyi ar ṭṭbib! Lazem ikeffar tameqqrant, ad d-rreɣ taḍuṭ i imeẓẓuɣen-iw, ad k-ǧǧeɣ ad temmteḍ, ad k-ǧǧeɣ ad tessufriḍ. A Ǧudi, aql-aɣ di lɛaṣima i nella. Lɛaṣima ma helkeɣ, qwan ṭṭebbat i m-d-nniɣ. Qwan ṭṭebbat. Ma nniɣ-am-id ẓid, ẓid. Ẓid, ečč, ečč. Netta itett, nekk ṛwiɣ, tewwet-iyi tmagart. Ay, a yemma, ur tt-ur-k-iqqen a Sidi Ṛebbi. A bu cḥiḍ, ncallah. Ad kem-iwet lḥiḍ. Bakka. Nekk dayagi, ad d-rripundiɣ. Ad d-rripundiɣ. Ad tekkseḍ afus i ṭṭas. Nnaɣ a yemma. Nnaɣ a yemma. Xif Ṛebbi laẓ aɛqel. Ha. Wala, niɣ ur d-ikfi ara yefki-agi. Ya, d-ikfi ara. Ikkes tura wagi ǧǧa-sen. Ad seḥren cwiṭ s-yas. Hiya puh a lmumnin. Anda tuɣal ɣur-s? Barka-k winna. Ilaq ad kem-awiɣ lɛesker. Ad txedmeḍ dinna d laǧudan. Yiwen n lɛesker. Lukan zmireɣ ad k-ǧǧeɣ i laẓ. Ay, a puh a lmumnin. Ay, a nnaɣ a yemma. Ay, a Talǧudit, ay, a Talǧudit. Ay, a Talǧudit, i yurabbeḍ qerruy-im, a Talǧudit. A lemzeyya, aql-ik weḥd-k ara tetteḍ dagi, fiḥel ma iwala-k-id lḥaǧ akked tmeṭṭut-is ad xlan. Acuɣer d-ruḥeɣ ɣer dagi ɣer Mesṭiṭ? Akka ɣer Mesṭiṭ? Ad xlan! Leɛmer walan lweḥc isetten akka. Lweḥc. Ur d-qqaren medden. Lbaraka. Lbaraka. Ad tili lbaraka anda tiliḍ keččini. D xellu anda tiliḍ keččini, temḥeḍ akk ddunit. Wallah, ar si ṭṭaq n tkuzint. Ar d ad tegreḍ afus-ik ar ṭṭaq n tkuzint n lǧar-ik, ar ddmeḍ lḥaǧa. Ah, tura akkagi, lḥemdullah, d Remḍan. Akkagi tura bien. Ṣaḥḥa-inek a Berkis. Allah yesselmek. Akka ay aḍeggal, tura cukkeɣ tufiḍ iman-ik imi terwiḍ. Amḥala cukkeɣ tegliḍ-aneɣ akk ssḥur-nni yellan akkenni. Tura ḥusseɣ iman-iw d bnadem. Ata. Ihi tura imi terwa tɛebbuḍt-ik a Bergaz, ad tafeḍ ula d aqerruy-ik la yettfuru s yicemma. Am yeɛfu Rebbi a Sekkura. Deg ṣṣbeḥ la ttxemmimeɣ, nniɣ-as d acu i yi-ixuṣṣen. Aziɣ d ccemma. Ad as-wteɣ yiwen urfiɛ. Awet-as yiwet. Ad tcemmeḍ a lḥaǧ? Ha, ba, ba. Ccemma-nni ǧǧi-tt i kečči. Nniɣ-ak a lḥaǧ, ammer ad s-wteḍ yiwen urfiɛ ur tettuɣaleḍ ara akk ad s-teṭṭixreḍ. Akka, ih. Deg i tt-ixeddmen. Ih. Ih, cum-itt kan kečč. Bismillah. Ihi tura a Bergaz, ad ɣ-d-tawiḍ abɛaḍ i tmucuha-nni-inek lɛali. Acḥal aya ur ɣ-d-tewwiḍ ara tamacahut. Tufiḍ-tt-id a Sekkura. Ilaq ad d-yawi abɛaḍ teqsiḍin akka lɛali yesseḍsayen. Lukan i wudem n Cabḥa meskint, attan tekmen di temdint, ad tekkes lxiq ad d-teḍs. D ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq. Swaswa a Talǧudit, awiɣ yiwen ar taddart, anda nesɛedday akken akk temẓi. Wamag nekkini, ɛyiɣ di tmucuha-ines. Am yeɛfu Rebbi. Attan ihi, ad awen-d-awiɣ yiwet, di lxaṭer-nwen. Wamag ma Talǧudit, ma m-yeɛjib ara lḥal. Ar tasemt imeẓẓuɣen-im. Ihi, akini yiwen baba-inu, tagi, ɣef yiwen akkenni yesɛa tibḥirt, yettẓur deg-s. Yiwet tikkelt, iɛedda-d yiwen l'inspecteur, amek i s-qqaren akken s taɛrabt, mes'ul zziraɛa. Win akka yettɛassan tibḥirin, yettwali d uteẓẓun. Iɛedda-d iwala bu tebḥirt-nni dinna. Yexḍer akka tibḥirt-nni-ines, iɛeggeḍ, "Ay argaz!" Yexḍer-d winna, "Acu tebɣiḍ?" Ini-as arwaḥ kan ar dagi, arwaḥ kan ar dagi. Ini-as, hey, ma ruḥ ɣer ɣur-k, d acu k-d-abber keččini, bac ad d-thedreḍ akkenni. Ini-as ur d-ɛqileḍ ara. Ini-as ma ɛeqleɣ-k-in, d bnadem. Ini-as mačči d bnadem kan. Ini-as nekki d aspiktu n tfellaḥt. Ini-as yya-d ar dagi. Wala yuzzel-d meskin, yugad aspiktu n tfellaḥt. Deg, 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 iruḥ. Ini-as anɛam. Ini-as d acu teẓẓiḍ akka dagini? Ini-as d acu ẓẓiɣ? D tifeɣwa. Ini-as d tifeɣwa. Tḥesbeḍ-iyi nekkini ur ssineɣ ara? Ah, d aspiktu ma ẓriɣ ara akkagi. Ini-as ɛeqleɣ-t wagi. Wagi mačči d tifeɣwa wagi. Wagi d ddexxan. Ini-as ddexxan. Ini-as nekkini mi t-ẓẓiɣ, ẓẓiɣ d tifeɣwa. Imɣent-d tfeɣwa. Ini-as berka tmesxir. Ssneɣ kan acu d tifeɣwa, ssneɣ acu d ddexxan. Ini-as tura ad k-d-iniɣ a Si Lmesɛud, ma yella ddexxan, xedder kan mi d-iɛedda wabɛaḍ, iḍegger-d lbunta n ddexxan, dɣa yemɣi-d, nekk wellah ma rẓiɣ-t. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ad k-yeɛfu Rebbi a Bergaz, wellah ay acek-itt. Teɛjeb-awen? Teɛjeb-iyi. Ihi, ad wen-d-rnuɣ tayeḍ. Wellah xas ma terniḍ-aɣ-id tayeḍ, ad tekkseḍ lxiq. Tagi, d yiwen akkenni, yiwen umeksa. Tagi d taḥkayt s lmeɛna-s. Wagi d yiwen umeksa, ihi, yiwet tikkelt yessufeɣ taqaṭit. Iruḥ ad yeks deg yiwen uzaɣar akkenni. Mi yewweḍ ɣer uzaɣar-nni, yesɛa-d abernus-is. Ad yeẓẓel fell-as. Yettekka ɣef ufurk n yiwet n ttejra. Ay, yettektili ddunit-agi, ara yesseḥsab. Taɣaṭ-nni tekkes, tebda ad tettali ɣef tɣaltin. A sidi welbaba-inu. Tidet, tiɣeṭṭen, timceppulin. Tazegmat tekker tala neggez. Timceppulin am kra n lɛibad. A timceppulin am kra n tlawin. Axuya. Anka i tsemḥem. Ad kkreɣ kan waqila ad ruḥeɣ. Yenna lḥaǧ, ur k-teɛǧib ara, niɣ teqsiḍ-agi ɣef taɣaṭ. Taqsiḍt n taɣaṭ yettalin ɣef yexxamen, d tamaṣut. Ha tekkes meqqar lḥif imaṣuten. Oui. Amarezg-is Bergaz. Atan tura yettawi yettarra di tzenqatin-nni n lɛaṣima, netta d temɣart-is. Oui. Kat, netta meqqar yesɛa zzher. Mačči am nekkni. Ha, netta wa nettarra dagi di taddart. Ha, nettnaɣ ɣef tyuzaḍ. Akked ẓẓrubat. Aṭas. A tuɣalem ad tessefrayem ay argaz. Tuɣalem ad tessefrayem. Ay ttmerriḥ yeɛjeb d temɣart-is, yak? Ay abergaz, ad tafeḍ yekmaṣa-d abɛaḍ n teqsiḍin, ma tagi d-kmaṣam akka kunwi rebɛa yid-wen, ur sɛin la aqerruy, la iḍarren, la imeẓẓuɣen, la allen, la walu. Akka ma mi fika tabelqa neɣ xaṭi? Netta meqqar iṣubb ar lɛaṣima. Yeɛni kečč ur yi-tifeḍ ara? Wellah ur ttsusum ara kečč teččfaḍ ar wen ṭṭunubil kečč tessahleḍ. Muqel-iyi-d, wellah. Ṭunubil xaṭi, ha? Yis i ttḥelliɣ aɣrum-iw. Ad tebṭer ṣḥab bab lqaɛ. Surtout keččini ma ttfiḥaḥeḍ syenna. Ini-as ad iddur mliḥ, wellah ar ten-tefluɣ s lmus i rebɛa, ad kemmleɣ route de secours, qeḍɛeɣ amursu n uɣrum, ad k-rreɣ ɣer zéro. Ad k-yerr légende. Aɣlaq. Awa keččini. Ṭṭef aqemmuc-ik, ha? Ɣas la presse-ik tessusmeḍ. Yesɛa lḥeqq. Aql-ak-id ad tleɛbeḍ s tmesa. Dda Belqasem yekkat. Rwadi s lmus. Keččini ḥemmleɣ-k mliḥ ma tesfiḥiḥeḍ. Aya kan, ṣellit ɣef nnbi, belɛet neɣ nekker nruḥ saki. Aya! Aya, cct! Hatan. Xeddam. Ad yestwet lqahwa. Ad qqimeɣ kan ɣef tnanast-agi. Ad rnuɣ kra. Ad d-yegḍu tananast-inu tura, ad teččeḍ ɣef yiman-ik, umbeɛd ad truḥeḍ. Amek akka i d-tkemmleḍ taqsiṭ-agi ɣef taɣaṭ ɣef yiman-ik, dɣa ur k-teɛǧib ara? Telha, teɛǧeb-iyi. Kemmel-itt-id kan i Mḥend. A Mḥend, ɣur-k ihi, mi d-tṣubb taɣaṭ-agi, ḥku-yi-tt-id. Ulac uɣilif. Taqsiṭ-nni-inek a Bergaz, lukan ɣef uqelwac ad twenneɛ. Neɣ asekkura. Aqelwac neɣ taɣaṭ, acu lxilaf yellan? Kif kif. I kečč a Mḥend, teɛǧeb-ak? Tagezmeɣ tagi. Aqerru atan anda nniḍen. I yernu, tura ad d-iruḥ yiwen umeddakel-iw ḥwaǧeɣ-t. Yerna ad tafeḍ akka tura yewweḍ-d. Ad tedduḍ ay aḍeggal? Ur ttedduɣ ara. Ayɣer ur teddiḍ ara? Azɣal d azɣal, meqqar ruḥ ad tjemɛeḍ ciṭ ubeḥri. Ur ǧǧameɛ ara abeḥri. Aql-i la ǧǧamaɛeɣ dagi aṭansu akked sskeṛ. Tura ceɛleɣ. Iceɛl, ma wagi ad tceɛleḍ ṭṭerḍeq. A Cabḥa, kker ad nruḥ uqbel ad tecɛel. A Mḥend, ma d lananas-nni, ceggeɛ-iyi-t-in i sxu. Iyya a Cabḥa, iyya. Ad ceggɛeɣ, ad ceggɛeɣ. Tura d ananas-agi, anfet-as tura i sḥur. Nekk aql-i ruḥeɣ. Ṣaḥḥit a weltma. Kul fa Ṛebbi ad ara Judit. Hashtag akk d kemmini. Terriḍ-iyi dagi d tacmat. Werǧin i d-fukeɣ awal, ur d-tekcimeḍ ara di tlemmast. I twalaḍ tura? Mi k-sserfan wiyaḍ ad d-terreḍ zzɛaf fell-i nekkini. Teḥkiḍ-asen taqsiṭ ur sen-teɛǧib ara, sfeḍ-itt-id tura ar ɣur-i nekkini. Kra diki, ha, ṣaḥḥa ya Ṛebbi, tura ma yi-d-tewwiḍ ar wexxam n gma-m, xdem akken i m-yehwa. Rju kan tura, ar nuɣal ar taddart, imir ad m-splikiɣ, akken i teqqareḍ kemm ad m-splikiɣ, ula ad m-splikiɣ. Eh, twalaḍ akka? Ih, mala dagi aql-i deg uxxam n gma. Telzem-ik ferṭa ad d-ternuḍ awal, ad truḥeḍ weḥd-k ar tmurt. Ad kemmleɣ nekkini, acu ad k-splikiɣ? Ya bergaz, ma tesɛiḍ kra n lkuraj, ad teqqimeḍ dagi kemmini weḥd-m, wala ad tettruḍ ad teskittiweḍ. Aya Taǧudit, aya Taǧudit, aya Taǧudit, ansa ara s-tefkeḍ i wagini? Ya bergaz, mi s-qqaren, yexdem ddanna, yuli takenna. Ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagaz, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz abergaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w, d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem, ur yefhim ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d umdebbaz, čaqlala d umdebbaz, ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudit.